Waw, mae nifer o eroglau hyfryd. Pa un yw eich ffefryn? Gen i nifer. Blodau yn y cloddiau yng ngres yr haul. Mae'r arogl yn arbennig, tlws a phrydferth. Arogl cacen siocled yn y ffwrn. Dillad gwely ffres a glân, gwahoddiad i gwtio. Un arall yw peiriant torri gwair petrol ac arogl y gwair wedi ei dorri. Chi? Neu dim ond fi? Ond yr arogl gweitha yw hwd. Mae'n ofnadw. Wrth i mi dyfu, pan oeddwn i'n tua 14, digwyddodd rhywbeth o'n i ddim yn hoffi. Na, mwy na hynny, o'n i'n ei gysau. Oedd e'n digwydd o hyd. Wrth i mi baso sgrin, dyma'r hwd ma'n tasgu drostau, fy nwylo fy ngwallt, oedd e'n ofnadw. Bob tro i fi paso sgrin, pob sgrin. Teledu, ie. Cyfrifiadur, ie. Cinema, ie. Pob un ohonyn nhw. Roedd yr arogl yn ffiaidd, fel llecheden stwmog. Pam? Falle bod y sgrinau wedi dal haint? Oedd e'n neud i fi deimlo'n drist ac yn grac. Pam fi? Pam bob tro i fi baso sgrin?
O'n i'n drist, a phenderfynais mynd tu allan a cherdded yn bell. Wel, dim yn rhy bell o gwbl, ond digon pell. Eisteddais dan goeden gan feddwl am y sgrinau a'r hwd. O'n i wedi danto. Wrth eistedd o dan y goeden, dechreuais ymlacio. Dyma'r goeden a fuodd yno erioed. Y goeden i mi ddringo a chreu siglen, yn llawn dail gwyrdd bob blwyddyn, ond yn colli'r dail fel hwd yn yr Hydref. Ond nid oedd yr arogl cas yn perthyn i'r dail, dim ond arogl y lliw gwyrdd. Ac wrth golli'r dail, roedd y goeden dal i sefyll yn osgeiddeg. Dyna pryd sylweddolais, nad oeddwn yn adnabod enw'r goeden. Ac yna, mi gofiais yr enw onnen a'r enw Ash fel Ashley yn Saesneg. Wrth gofio'r enw, mi roedd ein perthynas yn fwy clos, bron fel ffrindiau. Mae angen ffrind ar bawb. Wrth iddi nosi, sylweddolais nad oedd y sgriniau'n arllwys mochyndrau brwnt drostai ragor. Roedd arogl ffein i bethau, a theimlais yn well wrth feddwl am yr onnen. Yr onnen a fi gyda'n gilydd.